baibain, programa editoriál ami sei fó sai kona-ba konteúdu husi publikasaun editoriál iha Jornál STL, edisaun kuarta, loron 27 fulan Dezembru tinan 2023. No mós informasaun-informasaun ne'ebé jornalista STL rekolla no publika iha Jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, iha editoriál Jornál STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba povu hein implementasaun programa governu. I atu hatene kle'an konteúdu husi editoriál ida-ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu STL TV, editór Jornál STL, Germano Souza. Loron di'ak. Loron di'ak, bondia ba belun Parada. Ya, Feliz Natal. Feliz bondia mós ba Maninuk STL TV. La haluha mós hato'o Feliz Natal ba leitores no Maninuk STL TV ne'ebé mak namkari iha rai-laran no mós rai-liur. Ida-ne'e maka ohin ita hasoru malu fali depois de iha Natal. Oke, di'ak, iha loron ohin nian ita ko'alia kona-ba programa editoriál, iha ne'e ko'alia kona-ba povu hein implementasaun programa governu. Konteúdu husi editoriál ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin konteúdu ida-ne'e atu esplika ka atu hato'o ba públiku katak ko'alia kona-ba programa ka planu nonu governu ne'ebé maka agora daudaun lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha semana hira liubá antes tama Natal, depois husi Parlamentu Nasionál debate Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2024 ninian. Tanba ne'e maka liuhusi debate ida-ne'e, iha ne'e konsege aprova ona orsamentu ne'ebé maka debate iha tempu ne'ebá, iha ne'e duni. Iha ne'e ko'alia kona-ba oinsá para atu kona-ba implementasaun Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2024 ninian. Tanba ne'e maka iha loron hira liubá, iha ne'e mak Parlamentu Nasionál aprova ona Orsamentu Jerál. Bankada apoiu governasaun Xanana Gusmão sente kontente no konsidera programa ne'ebé esplika klaru iha Orsamentu Jerál 2024. Reflete ho programa ida-ne'e, planu governu ne'ebé maka trasa ona ba tinan 5, deputadu na'in 41 vota a favór ba Orsamentu Jerál, ne'e signifika katak orsamentu ba 2024 ninian pasa ona, aprova no pasa ona iha Parlamentu Nasionál. Ita espera katak ho orsamentu ne'ebé maka pasa ona iha ne'ebá, ba iha implementasaun tinan 2024 mai, bele implementa ho di'ak, implementa ho planu ne'ebé maka di'ak atu nune'e bele lori benefísiu ba rai doben ida-ne'e no nune'e mós lori benefísiu ba povu ida-ne'e. Tanba ho orsamentu ne'ebé maka iha bainhira kuandu ninia implementasaun maka la tuir dalan, ha'u hanoin bele programa ne'e bele atu furak nusá mós susar para atu dezenvolve rai ida-ne'e, i bele mós bainhira liuhusi orsamentu sira-ne'e maka ninia implementasaun la la'o ba dalan, bele mós hamate promete sira ne'ebé maka iha tempu kampaña liubá, liuhusi kampaña eleisaun, partidu polítiku sira sempre promete kona-ba planu sira bainhira sira hetan ukun. Tanba ne'e maka liuliu husi parte CNRT ho PD ne'ebé maka agora daudaun kaer governu, sin, kaer governu dasia, liuhusi programa ida-ne'e, liuhusi orsamentu ida-ne'e, ita espera katak orsamentu ne'e bele implementa di'ak i bele mós implementa, responde mós sira-nia promete ne'ebé maka iha tempu kampaña liubá atu nune'e iha eleisaun mai bele sei hetan fiar di'ak liután husi governu. Deskulpa, husi povu, husi eleitór sira, atu nune'e mós ho implementasaun ne'e di'ak bele lori mós benefísiu ba povu ida-ne'e, nune'e mós ita espera katak ho orsamentu ne'e bele mós loke kampu traballu atu nune'e bele fó servisu ba joven sira ne'ebé maka agora, timoroan sira ne'ebé maka agora daudaun sei nanggur hela, maske sira balu hetan hakotu ona sira-nia estudu iha banku universidade, maibé tanba kampu servisu la iha, entaun kada loron sira sempre sai ba liur, kada loron, kada fulan sempre sai ba liur, joven wa'in ba wa'in, husik hela ninia rain, maibé ukun família no ukun tiha an sira maka ba liur, maibé ema seluk maka mai, rai seluk mak mai goza fali ita-nia rain. Ne'ebé ita espera katak orsamentu ne'ebé maka aprova iha Parlamentu Nasionál, bele hanoin, ukun-na'in sira bele hanoin mós povu, liuliu ba joven sira ninian futuru atu nune'e sira labele la'o dook ba buka servisu i loke kampu servisu para fó mós oportunidade ba sira. Oke, di'ak, iha ne'e editoriál katak povu hein implementasaun programa governu, ne'e ohin editór esplika ona katak orsamentu ne'ebé finaliza debate durante loron hira iha Parlamentu, aprova ona iha finál globál ho montante 1,95 bilhaun. I ida-ne'e espetativa povu ba governasaun no mós ba programa hirak ne'ebé no ba orsamentu ne'ebé maka aprova ona maka povu hein governu dasia ho ninia estrutura tomak sei ezekuta programa barak ba povu, hanesan promesa ona ba povu iha períodu kampaña eleisaun parlamentár tinan 2023. Di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál ba edisaun ohin nian. Tuir fali mai ita kontinua ba informasaun-informasaun ne'ebé Jornál STL publika. I hanesan baibain Jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú iha pájina dahuluk nian, iha ne'ebá primeiru informasaun maka konfrontu iha Afloi-Kai na'in lima kanek. Tuirmai Natál tau konfiansa ba Maromak. Ida tan maka tinan foun kria pás no estabilidade. No ikusliu Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, Parlamentu hein publika. No mós iha reflesaun pesoál husi Padre Venâncio, Jesuítas kona-ba selebrasaun Natál, Maromak siviliza ema. No mós iha hanoin ida husi Stanislau Saldanha kona-ba oinsá edukasaun kontribui ba hasa'e produsaun doméstika ho redús importasaun. I di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina dahuluk maka konfrontu iha Afloi-Kai na'in lima kanek. Tanbasá mak redasaun STL foti títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian? Di'ak, ha'u hanoin títulu ida-ne'e, títulu ne'ebé maka hatudu, títulu ne'ebé maka la'ós lori kontente hodi simu Jesus Kristu nia moris, maibé títulu ida-ne'e hodi hatudu ba públiku katak lori tristeza ne'ebé maka boot bainhira sarani katóliku Timor-Leste, mundu tomak i liuliu Timor-Leste, selebra festa Natál iha loron 25 fulan Dezembru 2023 ninian. Iha selebrasaun ida-ne'e maka akontese konfrontu ne'ebé maka iha liuliu iha hanesan iha ohin, iha ita-nia títulu editoriál, títulu ko'alia kona-ba konfrontu iha Afloi-Kai, ne'e akontese iha suku Afloi-Kai, postu administrativu Uatulare, munisípiu Viqueque. Iha parte ne'ebá, iha kalan misa, iha domingu kalan, bainhira iha misa laran akontese konfrontu entre joven grupu. Ne'e grupu sira tanba tuir informasaun ne'e iha katak husi xefe suku Afloi-Kai, Cesário Nascimento Pires, ne'ebé maka hato'o ba jornalista liuhusi via telefone hodi informa katak iha konfrontu ne'ebá akontese, konfrontu saúde ida-ne'e, hetan ema na'in lima hetan kanek. I nune'e mós katekista hetan tuda husi grupu balu, ema deskoñesidu sira-ne'e, grupu sira-ne'e, tanba ne'e maka agora daudaun, se la sala nia baixa hela, baixa ona, lori baixa ona iha Hospital Referral Baucau ne'ebá. Ha'u hanoin konfrontu ida-ne'e, konfrontu ne'ebé maka la hatudu domin ba malu, konfrontu ne'e pás iha loron ne'ebé maka loron atu pás dame ninian, maibé hamosu fali konfrontu ne'ebé maka kria para ema sarani sira ne'ebé maka atu konsentra ba tuir misa, la'ós sira ho tuir misa ne'e la'ós ho kontente, ho família kontente, hodi simu kosok-oan Na'i Jesus Kristu, maibé hamosu fali tristeza ne'ebé maka boot. Ida-ne'e maka akontese iha ne'ebá, tanba ne'e maka ha'u hanoin buat sira-ne'e mós ita bele, ida-ne'e sai hanesan modelu ka sai hanesan lisan aat ida ne'ebé maka hatudu ba ita, i la'ós hatudu de'it ba ema indivíduu ida, maibé hatudu ba nasaun ida-ne'e, hodi hatudu katak ida-ne'e maka atitude ne'ebé maka ema sira-nian, i hatudu mós ba igreja katak ida-ne'e maka atitude sarani sira ne'ebé ninia hahalok, ninia hahalok. Entaun, oinsá maka atu bele minimiza ida-ne'e, ba oinsá karik atu hakarak buka para labele konfrontu hamate ka halakon konfrontu sira-ne'e, i mai presiza mós igreja ho estadu ninian, governu ninian, hanoin tuur hamutuk buka atu oinsá para kria situasaun ne'ebé maka hodi bele neutraliza situasaun sira-ne'e, atu nune'e iha ita selebrasaun ba tinan foun, hodi simu tinan foun 2024 mai labele akontese tan, la'ós de'it iha Viqueque maibé labele akontese tan iha fatin seluk tanba iha tuir informasaun katak la'ós iha ne'ebá de'it maibé iha fatin balu mós iha, ida-ne'e hanesan informasaun provizóriu ne'ebé maka informa husi parte munisípiu Viqueque nian, maibé ita espera katak iha selebrasaun ba tinan foun mai labele akontese tan. Ha'u hanoin buat sira-ne'e hotu akontese, liuliu joven sira mós tuir loloos joven sira labele kria problema sira hanesan ne'e tanba iha misa maka tanba tuir informasaun ne'e hatete katak buat akontese iha misa tanba iha grupu balu, iha joven balu, labarik balu maka soe paixaun iha misa laran. Entaun iha ne'ebá katekista ho eskuteiru sira bolu fó hanoin ba atu ida-ne'e maka halo fó hanoin ba sira atu dehan labele, bandu sira labele maka sira la'ós simu ho ida-ne'e, maibé sira simu hasoru i tuda mós katekista, i to'o agora hanesan tuir informasaun iha katak katekista agora daudaun baixa hela iha, lori mai baixa ona iha Hospital Referral Baucau, nune'e mós iha hanesan ohin ne'e, xefe suku relata ne'e katak iha ema na'in lima kanek, iha balu mós iha informasaun katak iha akontesimentu tuda tama, tuda mós tama igreja laran, baku rahun kadeira, buat sira-ne'e hotu akontese. Ne'ebé, ida-ne'e hatudu katak dixiplina ne'ebé ita bele dehan dixiplina, agora daudaun dixiplina ba joven sira mihis ona. Entaun atu oinsá para atu buka para labele akontese tan, i presiza mós parte governu, no mós igreja ba oin presiza buka meius ka buka solusaun atu rezolve ida-ne'e. I nune'e mós parte la haluha mós ita fó hanoin mós ba parte polísia, tanba liuliu ba polísia tanba petasan ne'ebé maka agora daudaun, fogete ne'ebé maka agora fa'an lemo-lemo, tanba iha antes ne'e, liuhusi Komandu Jerál, liuhusi portavós Komandu Jerál ninian, bandu tiha ona labele tanba dehan katak sira prende ona fogete iha bairru balu. Maibé realidade ita haree iha Dili laran, ema fa'an malorek de'it iha merkadu Taibesi, fa'an ema polísia sira dala la'o bá la'o mai haree mós finje la haree. Entaun, buat sira-ne'e hotu maka, tanba ne'e maka ha'u hanoin ba oin para atu labele akontese iha tan hanesan ne'e, iha eventu boot sira hanesan labele akontese tan, i liuliu parte seguransa tenke halo kontrolu ne'ebé másimu, atu nune'e para labele ema fa'an paixaun ka fogete sira-ne'e arbiru. Tanba tuir informasaun ne'e tanba iha akontesimentu ida-ne'e tanba iha mós be ne'ebá sira komu iha labarik sira kaer fogetes ne'ebé ho dehan delapan sut ka. Ida-ne'e maka la'ós sira ne'e sira uza ida-ne'e hodi seba malu, hodi ameasa malu. Ha'u hanoin buat ne'e mós ameasadu boot ida ba ema nia vida. Ne'e duni ba oin presiza mós parte seguransa tau atensaun para atu labele akontese tan situasaun sira hanesan ne'e. Hodi nune'e para halo ema hakmatek tuir misa. Obrigadu. Oke, di'ak, hanesan editór nia haree, ho konfrontasaun sira ne'ebé maka akontese liuliu iha selebrasaun misa kalan Natál nian. Ida-ne'e ne'e, ita haree katak hanesan, ne'e hanesan hatudu katak joven sira agora ne'e ninia maturidade ka sira-nia mentalidade mak seidauk maduru ka, ou implementasaun lei mak seidauk rigorozu ba ne'e? Di'ak, ha'u hatene katak antes ne'e komandu dehan bandu labele, bandu fa'an fogetes, ou sira mós prende ona fogetes. Maibé ita haree realidade, depois de tama festa Natál nian ne'e, fogetes sira ne'e fa'an lema-lema sira. Di'ak, ha'u hanoin ko'alia implementasaun ida-ne'e, kona-ba ha'u hanoin kona implementasaun lei maka seidauk rigor. I nune'e mós rigorozu, seidauk rigorozu, nune'e mós ita ko'alia kona-ba joven, ha'u hanoin la'ós joven tomak, ita iha indivíduu balu ne'ebé maka halo, tanba ne'e maka agora atu buka oinsá para hamate hahalok indivíduu ne'ebé maka ida-ne'e, fila fali ba, hanesan ohin dehan, fila fali ba mós parte seguransa tenke implementa lei ne'ebé maka rigorozu, atu nune'e iha eventu sira hanesan liuliu ba Natál ho tinan foun ne'ebé maka kostume ita-nian selebra Natál ho tinan foun, simu kosok-oan Jesus nia moris, simu ho kontente, tanba ne'e maka tiru paixaun, buat sira-ne'e hotu, maibé paixaun la'ós uza para atu tiru fali ba igreja laran, la'ós uza para atu ameasa malu, maibé uza para atu tiru sa'e hodi simu Jesus, festeja, festeja. Maibé agora buat ketak, pelo kontráriu, mosu oin seluk fali, lori fali paixaun labarik balu, lori fali paixaun hodi ameasa malu, entaun. Ida-ne'e, entaun, ida-ne'e fila fali ona ba parte seguransa tenke tau atensaun. Tanba ne'e mak seguransa tenke buka meius oinsá para ba oin, sei loron rua, loron tolu tan, iha tempu loron rua, loron tan, ita sei selebra, festeja tinan foun ninian, parte seguransa, nune'e mós, tanba iha ne'e mós seguransa reforsa mós husi parte militár, atu tau atensaun para labele akontese tan hanesan ne'e iha tempu selebrasaun tinan foun mai. Oke, oke. Jadi, ida-ne'e maka informasaun iha pájina dahuluk nian. Tuirmai ita kontinua ba pájina rua, ho nia rubrika polítika no lei. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka Fretilin husu ukun-na'in sira halo reflesaun. Tuirmai presiza amizade iha sosiedade hodi selebra Natál no tinan foun. Ida tan maka Prezidente ho Primeiru-Ministru Natál hamutuk ho povu, Xanana, ukun tenke ho domin. No tuirmai ikusliu CNRT deteta ativista barak moris hikas iha mandatu nonu governu. I husi informasaun haat ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina polítika maka Fretilin husu ukun-na'in sira halo reflesaun. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin konteúdu kona-ba, títulu kona-ba Fretilin husu ukun-na'in sira halo reflesaun. Ne'e, iha ne'e, hanoin ida-ne'e, hanoin ne'ebé maka di'ak mai husi deputadu bankada Fretilin Antonino Bianco, nu'udar mós bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál maka hato'o lia-menon ida-ne'e, hodi ne'e, hodi hateten katak liuhusi bankada Fretilin husu ba ukun-na'in sira atu halo reflesaun, nune'e tama tinan foun bele iha espíritu di'ak hodi serví hamutuk, serví povu no nasaun ida-ne'e. Ha'u hanoin, hanoin ida-ne'e, hanoin ne'ebé mak kapás, hanoin ida-ne'e mak di'ak, hodi kria ne'e atu kria unidade, kria pás ba malu. Maibé tanba ne'e maka husi parte bankada Fretilin atu ko'alia kona-ba Fretilin husu ukun-na'in sira halo reflesaun. Maibé, atu ukun-na'in sé loos mak ukun-na'in. Ukun-na'in sira maka ko'alia daudaun ne'e ona. Ukun-na'in sira mak parte Fretilin, parte CNRT, parte partidu polítiku hotu, ida-ne'e maka bolu ukun-na'in sira. Tanba ne'e maka se ukun-na'in sira ko'alia ona hanesan ne'e, i ukun-na'in sira mós tenke tuur hamutuk fó liman ba malu para atu kria pás dame. Se ukun-na'in sira ho interese polítiku ne'ebé mak iha, sira tuur iha parlamentu sira maka insulta malu de'it. Entaun, ha'u hanoin bele ko'alia hanesan Fretilin ko'alia katak husu ukun-na'in sira halo reflesaun, dala ruma reflesaun mós la vale. Tanba ne'e maka hanoin ida-ne'e hanesan liafuan ne'ebé maka fó hanoin ba malu, i espera katak ho liafuan sira-ne'e bele motiva sira, sira rasik bele ida-idak halo reflesaun ba sira-nia an, hodi nune'e kria pás dame i lori dezenvolvimentu ne'ebé mak di'ak ba rai ida-ne'e, ba nasaun ida-ne'e, atu nune'e nasaun hodi hatudu ba mundu katak Timor-Leste maske rai ki'ikoan oan ida, populasaun ki'ik, maibé ho ukun-na'in sira ninia maturidade polítiku ne'ebé maka di'ak, maturidade polítiku ne'ebé maka mai ho opsaun, mai ho hanoin ne'ebé dezenvolve, entaun povu iha nasaun seluk mós bele gaba, sira bele rai ki'ikoan, maibé sira-nia polítiku ne'ebé di'ak, entaun lori duni benefísiu ne'ebé maka di'ak, dezenvolvimentu di'ak ba rai doben ida-ne'e. Ne'ebé ita espera katak tinan ho be, ho mensajen ida-ne'e labele lakon leet de'it, iha tinan foun 2024 mai, bele ukun-na'in sira, liuliu partidu polítiku sira, sira halo reflesaun ba ida-idak nia an, i liuhusi reflesaun ne'e sira bele tuur hamutuk, maski iha panggung polítiku sira bele insulta malu, sira bele ko'alia buat barak, maibé iha parte seluk sira nafatin ho hanoin ida katak dezenvolve rai ida-ne'e, dezenvolve povu ida-ne'e atu sai povu ne'ebé maka di'ak, i sai nasaun ne'ebé maka di'ak, i aban-bainrua para hetan mós gaba husi nasaun sira seluk. Obrigadu. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina polítika. Tuirmai ita kontinua ba pájina tolu, ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'e informasaun haat. Primeiru maka komunidade Zulo hadau malu Beposo. Tuirmai prizaun Suai la iha moru, no ida tan mak kondenadu anistia ida selebra Natál, ikus liu SEPS nafatin atende komunidade. Di'ak, husi informasaun haat ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka komunidade Zulo hadau malu Beposo. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, konteúdu ida-ne'e atu informa ba governu katak Timor-Leste ukun an halo tinan 26, ita sura husi, se ita sura husi 1999 mai karik, ha'u hanoin pasa ona ho Indonézia iha ne'e tinan 24. Ida-ne'e maka ukun-na'in sira mós presiza tau atensaun ba halerik sira hanesan ne'e. Tanba sá maka ita ukun an tinan 20 atu ba tinan 24 ona, maibé povu sei halerik nafatin, bee moos halerik nafatin, edukasaun, setór edukasaun sei falta. Halerik nafatin ko'alia kona-ba agrikultór, iha natar barak mak sei abandona. Ne'e, tanba ne'e maka iha populasaun barak mós seidauk hetan naroman ba eletrisidade. Seidauk asesu ba naroman eletrisidade. Seidauk asesu ba programa saúde ninian ho másimu. Ida-ne'e, tanba ne'e maka ida-ne'e hanoin ida-ne'e hato'o husi reprezentante povu husi suku Zulo Knua, postu administrativu Zumalai, munisípiu Covalima maka Mário Barros maka hato'o informasaun ida-ne'e tanba iha sira-nia fatin ne'ebá, agora daudaun sira sofre ba, tanba la hetan bee moos. Tanba ne'e sei hadau malu bee moos, ida-ne'e maka atu hato'o informasaun ida-ne'e hodi informa ba governu ida-ne'e, ita espera katak hanesan ohin iha editoriál ko'alia kona-ba Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé maka debate, ita espera katak ho orsamentu ida-ne'e iha 2024 mai bele responde mós ba preokupasaun ho populasaun sira-nian, liuliu kona-ba bee moos tanba iha parte barak maka agora daudaun sei falta duni bee moos, liuliu iha área rurais sira-ne'e. Ida-ne'e maka ita ohin ida-ne'e para hanesan ita, hanesan sai matadalan, sai hanesan lisaun ida ba governu ida-ne'e para atu oinsá para iha 2024 mai keta haluha mós tau atensaun ba povu nia halerik. Obrigadu. Oke, di'ak, tuirmai ita kontinua ba pájina haat ho nia rubrika Edukasaun no Humaniora. No ita ba primeiru informasaun maka estudante tama eskola iha 4 de Janeiro. Tuirmai Natál konvida sarani hanoin Maromak nia domin. Ida tan mak Kristu mak naroman mundu nian. Tuir tan mai, dokumentus fidúsia suplicans fó bensaun ba sira moris irregulár. No ikus liu Jesus mai salva povu husi nakukun mate nian. Husi informasaun hirak ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka estudante tama eskola 4 de Janeiro. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ha'u konteúdu ida-ne'e hodi informa ba estudante sira, tantu ida-ne'e mai husi diretór Eskola Báziku Sentrál Fatumeta, Feliciano Gusmão maka informa hato'o informasaun ida-ne'e ba jornalista STL iha tempu loron hirak liubá, atu hatudu ba públiku katak, hatudu ba liuliu ba estudante sira katak iha tuir programa husi Ministériu Edukasaun ninian ba anu letivu ba programa aprendizajen anu letivu 2024 ninian, maka sei hahú fila fali iha 4 de Janeiro 2024. Tan ida-ne'e maka tuir kalendáriu ne'ebé mak iha, estudante sira sei tama hikas eskola iha loron 4 fulan Janeiru 2024 ninian. Ida-ne'e maka informasaun husi parte edukasaun ninian. Oke, di'ak, tuirmai ita kontinua ba pájina 5 ho nia rubrika saúde. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka Servisu Saúde Munisípiu Dili prioridade ba dengue. Tuirmai dezde stok raan iha Hospital Nasionál Guido Valadares menus. Iha ne'e informasaun iha pájina saúde maka rua ne'e, no informasaun ne'ebé sai headline maka Servisu Saúde Munisípiu Dili prioridade ba dengue. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, konteúdu ida-ne'e mós hodi informa ba públiku katak, liuliu ba munisípiu Dili, informasaun ne'e mai husi Diretór Servisu Saúde Munisípiu Dili, Agostinho Segurado maka, Agostina Segurado maka ko'alia kona-ba asuntu ida-ne'e katak, tanba agora daudaun tama ona tempu udan tau rai fila fali ona, tanba ne'e maka parte edukasaun liuhusi munisípiu Dili, hanesan diretora munisípiu Dili, Agostina Segurado hateten katak, parte servisu saúde munisípiu Dili sei tau prioridade ba kazu dengue no mós moras sira seluk ne'ebé maka mosu iha tempu udan. Tanba ne'e maka sira sei esforsu, tanba sira-nia knaar maka oinsá para atu atende komunidade sira, oinsá maka atu prevene moras sira hanesan, tanba ne'e maka parte munisípiu Dili mós, saúde munisípiu Dili mós sei halo esforsu maka'as atu nune'e bele atende pasiente sira ne'ebé maka hetan moras dengue, no nune'e mós sira sei halo sosializasaun kona-ba oinsá maka prevene dengue iha munisípiu Dili. Oke, di'ak, ne'e maka informasaun iha pájina 5 kona-ba saúde nian. Tuirmai ita kontinua ba pájina 6 ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka PITSA apoiu fasilidade eskolár ba Fundasaun Quesadhip Ruak. Tuirmai, husu MOP normaliza estrada Leolima. Ho ne'e informasaun iha pájina ekonomia mak rua ne'e, no informasaun ne'ebé sai headline maka PITSA apoiu fasilidade eskolár ba Fundasaun Quesadhip Ruak. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin konteúdu ida-ne'e mós sai hanesan esforsu ida ne'ebé maka husi parte Pertamina Internasionál Timor-Leste, PITSA, ne'ebé maka hala'o hodi fó apoiu ba fasilidade eskolár ba Fundasaun Quesadhip Ruak. Ida-ne'e maka informasaun ne'ebé maka mai husi iha pájina ekonomia nian, i hato'o husi Prezidente Diretór PITSA, Beni Hartowijaya, maka informa ba jornalista sira depois de hala'o atividade ida-ne'e, hanoin katak ho atividade, ho be fasilidade ne'ebé maka iha, ita espera katak bele mós fasilita timoroan sira, liuliu ba estudante sira, atu bele utiliza fasilidade sira ne'ebé mak iha, hodi bele sira uza ba tempu aprendizajen ho di'ak. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina ekonomia. Tuirmai ita kontinua ba pájina 7, bebén ne'e, ho nia rubrika desportu, maibé ohin iha publisidade de'it. Tuirmai ita kontinua ba pájina 8, pájina bahasa. Iha ne'e informasaun ne'ebé sai headline maka konfrontasi sambut kelahiran Yesus, lima orang terluka. No tuirmai ita kontinua ba pájina 9, opiniaun. Pájina 10, jerál, iha ne'e informasaun balun, primeiru maka APC asegura dezastre naturais pursentu 75. Tuirmai aman husi Bispu Baucau hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares, No ikusliu federasaun sira sujere CPNTL iha edifísiu ketak. Ya, tuirmai ita kontinua ba pájina 11 kontinuasaun. No ikusliu pájina 12 figura. Iha ne'ebá iha figura nasionál ida, Timoroan Paulo Domingos Gali da Costa Freitas, bintang Timor yang bersinar di Persis Semarang. Iha ne'e Paulo ne'ebé daudaun ne'e hala'o hela ninia, nia hanesan jogadór ida ne'ebé maka husi ekipa Persis Semarang Indonézia nian hala'o hela kontratu ba nia. Di'ak, ida-ne'e maka informasaun-informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu-títulu hirak ne'ebé maka ohin ami fó sai ona bele asesu iha Jornál STL edisaun ohin nian. Ida-ne'e maka programa editoriál husi estúdiu, ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.